Betsührübo nüsa alala kilim arü limatsü thakhiungchoh. Tüsho khihni müdokode, akin rümbah, lomi shak akin ashu thsüde, khiyam kheahshihchoh. Nagaland Civil Secretariat Kohima ching June khinu date 27 nimung, Administration Head of Department tüsho Head of Department küdang ching State yo Chief Secretary J Alam apinü mükheahshihkhi ju 2022 kam yo Nagaland Investment Conclave münchi ju khikam July khinu date 4 tüsho date 5 nimung alabah. Tüsho Nagaland Investment münchi ching Union Finance Minister Nirmala Sitharaman apishe arüchoh de mükheahshihdo. DIPR report ching lakhi ayannü Nagaland State yo Chief Secretary apinü thakhi ju CSR Corporate Social Responsibility Conclave ju isa Nagaland ching kimkishe müloakheahkhi hakip akhuhbe thsüde Investment and Development Authorities bonü organize thsübah luchoh. Jumonü government department alalanü ha münchi akuk ngüpü thsungkheak alala kurhangde tüsho atanado shihpü mükheahshihdo. Isa Nagaland ching akhuhbe thsüde khikam Cleanest ULB Function thsükhi yo tüsho Ward Award ju Chümoukedima Town Council tüsho Dimapur Municipal Council bonü June khinu date 27 nimung Cleanest ULB Award ju Capital Convention Centre Kohima ching organize thsübah ludo. ULBs mahne Chümoukedima Town Council tüsho Dimapur Municipal Council bonü awarded under category khülang ching harü ki award jihdo. Kohima, Dimapur, Mokokchung tüsho Chümoukedima prize ju sho 1.50 lakhs tüsho 1 lakh jihdo, julong ajakde citation bede jihdo de thado. Award jihkhi under category mahne ching 15 ULBs select thsübah jihdo. Pfutsero Town Council kilim sho rupees 1 lakh jihdo. Phek Town Council kilim sho rupees 75,000 jihdo. Tüsho Tuli Town Council kilim sho rupees 50 julong ajakde arü alala kilim citations bede jihdo de thado. Tüsho Aboi Town Council kilim award rupees 1 lakh, Chiephobozou Town Council kilim award rupees 75,000, tüsho Mongkolemba Town Council kilim sho rupees 50,000 award harübo ju jihdo. Tüsho under category mahsam ching 20 ULBs kilim award jihdo de thado. Harü alala cash prize tüsho citation bo ju Nagaland yo Chief Minister Neiphiu Rio tüsho Advisor Urban Development and Municipal Affair Dr. Nukissialii Niki Keri aninü award ju jihdo de thado. Under specially category award best performance ju Tuensang Town Council tüsho Aghunato Town Council kilim mokhitbah jihdo. Tüsho ULBs best innovative solution ju Pfutsero Town Council, Chümoukedima Town Council tüsho Phek Town Council kilim jihdo. ULBs bokop Best Community Mobilization Award ju Tuli Town Council, Dimapur Municipal Council tüsho Atoizu Town Council kilim jihdo. Khikam yo Cleanest Urban Local Body tüsho Ward Award jihkhi yini nimung State Capital Convention Centre Kohima ching luchoki Nagaland State yo Chief Minister Neiphiu Rio api ju special guest jiyokde ludo. Program luchoki kim ching State yo Chief Minister Neiphiu Rio apinü claim thsüde thakhi ju isa Naga society ching mükheah müdu lurü la thalashe kheakü khiungde isa Naga society refine müthsü püpürü state yampuhpü thsüde kim khide rude alabah de thado. Jumonü Naga society section alala ching Nagaland yo Chief Minister nü thakhiungde thakhi ju chingkha khülang lang thsübah arü akude Nagaland atsüdak thsakhama lupü thsungkheak thado. Isak Chishi Shuwa, Chairman and former President of NSCN-IM, api shebah le yini nimungnü kam thuruk pankhitkhi yo The Green Club Zunheboto in collaboration with the Sumi Region NSCN-IM bonü June khinu date 27 nimung Burial Ground in Chishili Village ching observe thsüdo. Monday nimung Kurla area of Mumbai City ching building khülang thsümünimkhi yini report jihkhi ayannü khülang shekhi report jihbah la. Tütüshe Mumbai Police bonü khihni report jihkhi ayannü thiyam thsümünimkhi ching mihtsürü shekhi ju 19 shedo tüsho mihtsürü 15 yuribah la de thado. Report ching thakhi ayannü thiyam thsümünimkhi tüsho mihtsürü shekhi yo cases ju section under 304(2), 308, 337, 338 tüsho 34 of IPC ching lakhi ayannü Dilip Devas tüsho bubar landlord anikheak against thsüde FIR ju registered thsüdo de thado. Tüsho Tuesday nimung India yo Prime Minister Narendra Modi nüshe thsümütsü dünjikhi thsungkheaknü mulong duksükhi yu thado. Tüsho thiyam thsümünimkhi ching asherübo küdükhüh shedonü arü kilim compensation 2 lakh each tüsho yure alarübo kilim 50,000 each ju Prime Minister National Relief Fund chingnü ajihbah de announce thsüdo. Ha thiyusheak akhirübo encouragement thsungkheaknü mükheahshihchoh. Tuesday nimung Telangana Intermediate Examination yo result akhiukkhi ching mihtsürü 2000 thalashe 129 lakhi Veena tüsho Vani aninü first class mark score thsüdo de thado. Report ching thakhi ayannü Telangana State Board of Intermediate Education Inter first year and second year examination ju khikam May khinu kheak conduct thsüdo. Ju ching akhirübo 9 lakhs akümung exam thsüdo. Tuesday nimung result announce thsükhi ching Veena tüsho Vani aninü first class mark score thsükhi mükheahshihdo. Tüsho mütsü müyangrünü intermediate examination result ching first class mark score thsükhi yo occasion kim ching Satyavati Rathore, Minister for Tribal Women and Child Welfare, apinü mütsü müyangrü thsalashe Veena tüsho Vani aninü first class mark score thsükhi thsungkheaknü asühpü tüsho mulong tüsok yu thado. Tamil Nadu state ching kheakü arünü arünü COVID-19 toksü ha ju pulo de choh de thachoh. Jumonü Tamil Nadu state yo Health Minister Ma Subramanian apinü khihni public mihtsürübo alala kheak thakhungkhi ju safety thsungkheaknü public place bo ching alalanü face mask yukshihpü thado. Jumonü Tamil Nadu state ching COVID-19 toksü ha ju khide spread thsüde müshihpü thsungkheaknü khihni nimung Health Minister Subramanian, Chennai Mayor R Priya, Mylapore MLA T Velu tüsho bubarü officers bo julung ajakde mihtsürü 150 volunteers bo mokhitbah public mihtsürübo kilim free of cost 50,000 face mask distribute thsüdo de thado. Khihni face mask distribution occasion kim ching Health Minister Ma Subramanian apinü thakhi ju kheakü isa India lomi ching COVID-19 toksü ha ju khide hihlode kamchoh de thado. Report ching thakhi ayannü Tamil Nadu state ching COVID-19 test thsükhi Tuesday nimung 1484 ju positive test thsüdo. Tüsho khihni a hoju kheaknü ahihbe labah de thachoh. Tüsho ju bolung khide hihde positive toksü tholokhi ju Chennai chingnü lang 632 tholodo de thachoh. Ju dunglim Chengalpattu ching 239 cases, tüsho Coimbatore ching 70 cases, harübo alala kiyokbah le Tamil Nadu state ching kheakü COVID-19 active cases lakhi ju 8970, tüsho harü bolungnü khide hihde COVID-19 cases lakhi ju Chennai ching 3869 lah de report ching lakhi mükheahshihchoh. Tüsho COVID-19 vaccination lukhi sheak Health Department kilimnü mükheahshihkhi ayannü Tamil Nadu state ching first dose COVID-19 vaccination lurübo ju 38,22,687. Tüsho second dose khiungde COVID-19 vaccination lua larübo ju 1,10,12,627. Khihni thsungkheaknü lomi sheak halang alabah, atankinü akheam khiungde Yimkhiung lomi sheak anidarkhi nüsa alala müngühmühi thsüshang. Tüsho subscribe müthsüde larübo mütoklode lomi sheak sode labah thsungkheaknü subscribe thsüsho khide azübah shide hanlang akheam thsüde tamkhünshihchoh. Makshe arü lim atsü.